lungh zaangc Diex, yie mbuo ceng yaac taaih meih nyei njang-laangc nyei mbuox. Laengz zingh ih hnoi meih bun dauh dauh njien-youh nyei baengh orn nyei daaih taux naaiv meih nyei singx dinc daaih yietc zungv fu-sux meih. Aengx dongh wuov maaih deix daaih mv taux wuov, o tov Ziouv Tin-Hungh meih caux jienv ninh mbuo yiem, goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo baengh orn nyei taux next week. Aengx dauh dauh daaih nzuonx naaiv daaih taux norm singx dinc daaih yietc zungv juangc jienv fu-sux meih oc. Aengx caux laengz zingh Tin-Hungh bun meih siouc dorh maaih hnyouv ndaauv, maaih hnyouv suonc, maaih patient oc, haih njaaux yie mbuo nzung, daaih yie mbuo deix nzung naaiv haiz aqc deix nyei a'hmuangx hoc, mv baac tov Tin-Hungh bun Singx Lingh njiec daaih bun yie mbuo maaih qaqv maaih qiex baaux nzung ceng meih oc. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox fungx norm ziangh hoc bun meih. Aamen. Aamen.